The saddlebill stork is on his fishing territory. Le jabiru est sur son territoire de pêche. Personne ne doit voler son poisson. No one can steal his fish. Pour lui, un marabout n'a rien à faire ici. The marabout has nothing to do here. Première intimidation du jabiru. First intimidation of the saddlebill stork. The name of marabout means dustbin because they are always on the rubbish. Marabout signifie poubelle car ils sont souvent en train de farfouiller dans les détritus. This lagoon seems the fishing territory of the two saddlebill stork. Cet étang est le territoire de pêche d'un couple de jabirus. Il surveille que personne ne vient pêcher dans ses eaux. He is watching that nobody come to fish in his own water. Clicking his beak, he wants it is his territory for fishing. Il claque du bec pour prévenir que c'est son territoire de pêche. Il y a l'autre qui répond. The vultures are not concerned, they are just here for meat. Les vautours ne se sentent pas concernés, ils ne sont là que pour la viande. Le son macabre que l'on entend est celui des vautours qui sont sur la proie et se disputent un peu. We can listen a low guttural hiss. It's the sound of the vultures which are irritated on the prey. In the meantime, the two saddlebill storks go on fishing, but keeping an eye on the marabout, just in case. Ce temps, nos deux jabirus continuent de pêcher, mais ils gardent un œil sur les marabouts. Serait-il en train de dépasser les limites autorisées? Are they trying to overpass the limits? One more warning. Encore un avertissement. Better to stay and guard the place. Il vaut mieux monter la garde sur place. Some marabouts stoic observe the movement of the saddlebill stork. Quelques marabouts stoïques observent le mouvement des saddlebill storks. No, we won't let you steal our fishes. Pas question de voler nos poissons. Coming back. Yeah, all these, like the Malibu storks. Yeah. See, that is now like intimidation. Mm-hmm. Yeah, it is talking to the Malibu stork. Don't come here. I'm gonna fight you. Yeah, so Malibu stork, they're scavengers. They can eat fish. They can eat meat. Mm-hmm. So It's a competition for fish. Exactly, they're competition for fish. So So the saddlebill stork think that the Malibu storks are there for fish, without knowing that they are there for meat. Yeah, so it's trying to chase them away. Don't but come they are here. mainly for meat. Yeah, Ah. they're chasing them. C'est bien, là. Tu l'as eu? La fin. C'est bien, hein. A branch to get rid of marabou. Une branche pour se débarrasser des marabouts. Hard for marabou to understand. C'est dur pour les marabouts de comprendre. And now, what about them? Alors, ils en sont où maintenant?
Ils veulent nous impressionner. Tout close. They want to impress us. Pouf. Ils pensent me faire peur, mais j'y vais quand même. He thinks to make me afraid, but I go. I make the law here. Je fais la loi ici. The Malibu stock to get scared more. With the hyena, they won't come back. Avec la hyène, ils ne viendront pas me chercher. Very nice. Ici. Malibu Le stock now marabout, want to start à fishing. chaque fois qu'il essaye de s'approcher, ça se manifeste au loin. Le jabiru, il n'est pas content. Now Il ouvre ses ailes et claque du bec pour donner plus de puissance à sa menace. so somebody build the stock. Now he's going for fishing. Il va essayer de piquer des poissons. Voilà, t'attaques. Bof, comme il Les deux arrivent, maintenant il s'en va, le marabout. Il vaut mieux partir. When they were doing cha-cha-cha-cha, they were telling each other, let's go and Le jabiru, il en veut vraiment. Ils attaquent. Il se rapproche, il n'est pas content. Hein. He's not pleased, ce jabiru. Attention. Bon, il est parti plus loin, on va le laisser tranquille. Ok. C'est rigolo. To my fishing pond. this is, yeah, so Going away, I can go back. Bon, il est parti, j'y retourne, se dit le marabout. On va voir le jabiru appliqué. Yes, gone, I go back. Oh là là, il a refait demi-tour. Il y a l'autre qui arrive. Back again. Je l'ai pas vu. Stupid marabout, which does not want to understand. Stupide marabout qui ne comprend rien. Je m'énerve, il vaut mieux que je parte. All that put me nervous. Better to go.